tera. Okay. Kaya ngatera wetu karasi watera. Mwaka yo kwenye kukunyira mwaka. Are you ready to dance? It's 11 years. Okay. 11 years. Almost 12 years. Yeah, when you tunanga buja. Lakini around 12 years. Okay. One from there. Yes. Ntarachi kwa soe bandi bwana kusonga. Kusonga hapo enda kwa ringe. Kugana studio fulani ya Suno. Yes. Bwana abune to cut long story short. Migi kubindi bwana kitamu. MC Migi. MC Migi. Okay. Oh no. Yes. Studio neri ya ringe. Plaza. Okay. Nibina kuja chiza ila. Kwa kudu kwa sabi ikwede denga. Yes. Sini kinja na gitima bana hizi lazima tuimbe nini twaenda kwa na baba Migi kurwa bono tukomera na Adamari Yaba song. Oh yes, yeah, sure. Then wakano wapira bono wakambika kwenye baka party stila wakimba bila mbaka iko bono tukatera na Adamari huko Kokonya masoya ni Komokomo chonge hiyo ni sauti ya Sabby Okeng'O. That by the ina recording ya nene tangani taraenda bono kibata kwa record. Yes. Bono ina ile tangani ya Adamari ndiye tusema Adamari ndiye alinifanyia recording ya kwanza. Okay. Nero kunachete. From then akumbeneza imba na huku naye pia nikarekodi na kibata. Okay. From there bona matukati nakoenda. Now kibacha ngoma kimone kodi na. Yawe ndani. Nero ikuru shida. Chini isa tu. Yes. Yeah. Okay. Angisa tu cheke kusibere. Yes. Kwa urutera nusubate mo ikike kadikwa sirentina. But shida niliimba peke yangu. Sijui kama iko Nera online. Nimeweka online. Ranya. Mimi ile bandi ya bando iwe ndio mfanya kazi na wale. Okay. Kebacha atera. Okay, bandi ya kebacha shida. Kebacha shida. Turarango sine nero. Ni kwa tiga iga. Nyeri kura sema yene kwenye nyora alafu tuendelee mbele. Ndekemanga mwanzo tena ndekemanga na sana isato. Jambo kama ga chinse kiguru ga ikomi na moja bona iga Sabby Okeng'O nero ole abona into chika kimune chika chabona iga kumanya omugano ye bwo musiki ngande kumanya mono no tari kumanya omugano ye bwo musiki tukumanya ya chiete amatuka abera mange santuranya kwegwe ebintu byaye ebinya tata kumanya ebintu byaye ebinya nkia abangete alafu kurwabo ukagendera kuje Kibacha hapo bado still ni ndio kaditio to record tio tera gete. Gaki nadhani mko naye. Bana ba minto ningitoko buna tweka Ngota nakoko tera kwenye. Ngitoko buna bana. Ngitoko. Abumete wewe hapo nilikuwa kwa baada ya wewe sikiliza maswali. Okokora kunkororo. Wow. Bono no ndekande ko okay yango dara ko kurwa sekinande kekene Ede mero ngabera na kiando mwanchomo tegere chiapo kile otore na Sabby Okeng'O ngoko tebinde gosenga noko nyara komo boli ni lyansuragani ngotara la yugo gaiga enki tokubuna abana ke bacha Big Kings KISII FM enka yomugusi kai ro Mariwo mwana bubuge Mariwo mwana bubuge Makoli mwana bubonyo
akoli omwana diga oyo agite sore nkomuga abana bake baja Evans Mosota moyale abana bake baja love that solo by the way chite lingala style lingala style lakini benge ne lingala kwa kutangani mrekodi kutangani kwa damani ada bali bono kwa kabiri bono asi band kera bali mwaringe babiri ikiaringe bandi yaringe bandi kwa ni ile bono ne bandi fanye backup nini moyo okay aya chitake kenge chuma chuma chafu kenge kamera tato kamera ngabera kianda chitigarte chilake chinsa ikomi na ibere chia abo na iga mara kwa bado no tolega iga abo na ngoro no tolega iga abo ne nyaruka ya mintoga iga okoro na Sabby Okeng'O atoteya mwana bera tato igore muziki na tato imona mona saa kanyora KISII FM leo kama ndio mwana omanya oira tebuya ebya ndio mwana omanya Igo torara tige cha Sabby torara buge cha sage mwana mito abana bake baja bora ngoko ve granda e komi na ibera kama ryoka bana bepandie senior bachelor boy bana bepandie kabisa sabi do yes ande mo Kenya ngayasirita karata ega okay ande wewe kwa nini tingire kama igoro tingire kama igoro okay itakuja hapana kuwa na wasiwasi kama Okay. hey How are you? I'm fine thank you how are you Salimia Sabby nimesalimika from Kanana Kingdom. na right baba na abona naye weka ine Sabby yani mwabure mwezi mwamanyi gochera limo mwezi Thank you for the message. abege tenge Sabby yake tega hapo yeko kuga kutabataba na kuhangaika Kwanza na mcongratulate. yes thank you Tegecho ko mukireta ryo mu gusigoro. Ngero nire eri aterete ya Elizabeth. Elizabeth na bado munyonjo igo okunirende gogokorera guchige tingira kemo igoro tukisonga tukiendanga kirabwe kingao bado twarenga gutwandira ase chideka chitegetere chinke kengima kilaki nakikwaruke bacha ogacha gochaka nayo muziki bono naruke bacha yes keronde busonga ngaumira na Ken obwansu Ken yeah once promotion ugo shoot nakione bandi eri ya chiri go chimoina yes beta mnambwato moikana ngaswana ndi ngatwa gotenga okay nkanya ko babwati tiga ngo monyoncho bona kwa nginyo nyamira super king nyamira super kings na nto tengara tension na monyo kwangebire kyokongebera bono iga tuara korega mange kumbe totengera te monyoncho by the way enge album iri ya Kemba agachora chinyama achiria abagani banje oh my alafu ugaswa bono nkababone dance ngabatengera imbarambamba ngatengera Okeng'O bono ngabe dance lakini nkanya ko babwati bono ko batengera oh yeah asi kwerende live band yes esiba kwenda live band bono mo sigali naro liko bugichi drum yes bono mete niko napenda kuimba yes akanta isushike mic wengine wakiwa wamepumzika chi customer nchibo eka yes ngabwate mic iliyo mete bakabugia tole sirali mat yes ngakabunege ntekeke ugakogotera konde kwese chirumbe chi copyright yes ngaka igoro wow akandike mere bakatenga tara vera vera tuatara okay tuaro skinde naye kwa ira kwa chira one from there nga chaka gorosia yan karatika amukonyora kwa bere people ngusuko people res no konyera tindaba akerongo swabone people gaina renge okay no problem so akerona na composia yane bono oh yeah na recorded na dibono na nyora people bane 2010 now let me ask you ekera oroseti amatero kwa compost yotera kwa gutangani album ki Elizabeth Elizabeth nyancha mawe sobombo songo nyamata roma teseito igo Elizabeth ngoro ngakubisa no airia chitebo saigo kedigi achitebo saigo kabone gato composi yes
tukateba no musubati yo murembo ngaibono turabike sobo Nyamataro no bagotoka Nyamataro no angene town tuka akini bona abatero kubaide nkwagera tumaite mbakanga machiko bwatu omuntu agochanga kigwataje mukane atamete na nabwata nyenya nande Sabeti akorukwa ngama inje yaya gaki urambwata busa njenege ntonarosiga yes njiro mona msiki ngoroski yonski gocha kana ros talia na ntinko manyet yes agacha ku understand yo ne ntona ruseti tu mutu now chalbam so far inga kwako chalbam bono iga kole ngini isato chasinchire chibicha ibere chibicha lakini yo mweli ya album ya maru tebugati nga inkegere nyongo tebugati muna hite tiga gaki mete esongi nanye teretende musigo etibono nga develop nga swakurwara ko na nyole tu mwana iga nga swakurwara liyo kantaliko kurongea I understand bono nkara tiga challenges na nuruche 1 2 3 kero nyuo mire na jesa zingine mangana naro ko limiti make bono ka bidi bono kanyetika tebugati bichara kini planet ko chikonye beke now ekero bono iga kwa soira senyuomo kurwa so senyuomo na watebanga bintu biro ko limit nkoigure okende koro muziki ine talent ngokorande yes ngokorore ngokorande basi ngokorande bati mugako ngo chicharo bero gosago tigaranka gotenga egenda kolega sia chichore tibes saa singine ngotigara saa singine kwenda tulinere yes and because I know you are a good dancer I know to me dance na wewe bani mbona kwa nyo itwatenge na ronda sokotenga now etansi eri gwa kanguswa kakumboire nonye kumbore bana iga bosibwa abantu na bosubwa muse ine talent na bango kora gutatigana chiete nkabaru okuguru mogongo gutio kuguru yes bono tindi konyara muna konyara kora muna ni gwako wo na bango kora kintin konyara bono dangiteri no that strong muna ni gwa what you okay ikomene sana majabade gajira cha tigere chiraga chinsa ikomene ibere chabona iga unfortunately twesire ukorege pindi amoroberio twesire ukura omoroberio kurende tingo kora moroberio ntarabe kengere nganchite sana ella no es como KISII FM enka yo Tongetaya Matoge tu tongetaya say no Matoge tu tongetaya say no Bobasi tongetaya Bobasi tongetaya Nyari bali Kamoranche tongetaya Nyari bali Kamoranche tongetaya Abagirango tongetaya okuna kutoka kwera okuna kutoka kukira kama hivyo no kwege tingiro no kwamaru amarenyo ime now kekora echaitoga gachiri kutoa ibaga ngetiga komune isato iga chirage echinsa echikurwa 12 echiabondo iga maragoba ntubwateri tangaso ga iga erigokwana igoro ya chindi ba Queen's Lounge yes ekenki watikiro musiki wachakirera ne musiki tinda tiga ine side house yane yes na iwo ireba yes eresuneka ikurugutsindi ba okay no asaba gaka bako butira iga okay bichana mbicha bagaka boka bako no ena bichana sikuisi bichana bwo bagaka now talk about chindi baba okay chindi baba yes ne ebiasara byeito jino mugaka okay toigolete eba chindi basuneka ali muno goikasumbi junction muno gotirimboka muno muntu akwenda guchirongo alia naboko nyarraso kaboko kwa gwokobe yes gwokurio gwokobe yani muno kwenda guchirimboka yani guchirimboka muno yoko kwenda guchimate muno kwenda guchiriana yani dende yana no wange no tiriana guchiyabe rongo highway ya rongo toswago chiriana no highway ya kogenda guchimigori all right okay highway kwenda guchimigori okay ono ntoigolete yes nakarabishira abantu bonsi amashabiki aliana nganjete abantu baita basani nimewakaribisha nyote moche ichuma nkonye launch tole
tonye igore abana muziki ba minto na abakarabishire mwensi joint ya inongeye mwakorera muziki ororo na inje nanyoraga sabuni rende twanya gukineri bana montara arachora anywe sote chindoro chimorosi asinara gwetora yes ntobwata saga ase rooms nchiro aso monta gwetora ega ne familia yanyo barenge mbimbiri ende ende ekara montaro sire na minute montaro sire go sengararwa atanga atigan poega igandie bintu byane kuno ebibangi byane chisa chiare tinya kwenda kuchiga ngumerana na maboko mabe asinaraga ali na asinaro of course aba mata ino mwana muziki no tigete podium yo abana muziki bako bugeri chingo ni mbwate stage stage nero stage nero ibagandiro kabisa abana muziki mogota mubugiye muziki kabisa abantu batenge now lingana liao yetulio mwali ntete kokobori before tutara kora kwa mato ikukumbure tanzima ochiyo ndo no ari ni murodo na ne kamera chae gari ego tanzia ro ikukumbure ba ikukumbure bakaliri kaumiye ndo now omuziki nkyo konyire sofa omuziki sofa nche ongeire lieta alright na ndo ongeire bintu bikerende imenibariki kidogo ni mbwate pole mobakaigo ni nkonya gosominda abana sometimes the bongo isaransa igana akirwe simisabi ntwe gasia na minyoka nanyora sabuni igobona muziki ne gasiane nche korumuna nakine nako tebiriga keri nkonyorege keni kutoka kwa muziki now CD zero nchiyo flash nchiyo squeezy YouTube TikTok na kiango nore YouTube nore TikTok nore Facebook ninde TikTok ninde YouTube YouTube la kibao kuru Sabby Okeng'O na ndi duplicate sinida nchiroro no duplicate chinde nchiyo gutatiga abantu rende konye ntara manyangi kegendere tembara bangaini kombwa ebabwatete mezigi eli ane bakabeka YouTube so nkara chati yo kuna komnyokani talent inje nyasaete onye na matera na bonkorosi na nda yanda manyia ngarosi bona YouTube channel yane bono nombi geta materane ko muntago Sabby Okeng'O Sabby Okeng'O with capital letters and some ya Facebook Sabby Okeng'O nche tigende TikTok Sabby Okeng'O bako follow up bako Sabby Okeng'O the queen all right now ringana lia audio moelio ase abana muziki aba subati bali baigwete kokora umuziki aba subati kene babwato bwo baso ase industry yo muziki nche advice ndabae kiagera abana muziki bono igana banga basubati babwate talent sana gutatika bara boba nche nko bataimosoe but omuziki no bwate challenges chimbe all right no bwata matemgeta mabe wika usibo yani ove nama yani ujirespect ujiheshimu ndio ufanye mambo ya muziki lakini ukilegea utajipata kubaya cyagera umuziki uri umete wasiuri igora sa yani abantu okotengera gutiya nabasacha abantu okotera gutiya majority amange nabasacha na sometimes umuntu naba agwanje umuziki unandi naye anakutamani naye agwanjira ni nakyokora nakingokora ane turanyoma ndina nyoma uikankole bano kwenyora wasaliria maskani we kwa beire misused sure bone gento ndaba advice ekero go so muziki uyu oteme gutwara maskani amanene ujiheshimu na ufanye kazi yako Mungu atakubariki na mbele mbango tore yesime na litura uikamba namba toe namba sawa namba sangapi to gwakira bya ensa chinde chonse mugako na manyata bugati shida no sasta ya butuko gagi ensa chinde chonse tabugati bako mpinje na bataita ekiziki yaure gekorwa Joseph Bundika Joseph Bundika motel nere no motel sugunana ba wana mugate chipendi bere nyomba chibandi bere bati bana baito mbanje timusiki bono wanya na bacho by the way mwana nditayo bana baino nditayo nditayo kubuki none chiki nuska na bako sasa mami munaimba isa simu nasikia kelele yani baroje kana chikerere lakini ndende maybe abacho korugo namba yesimu ya Sabby Okeng'O eyu namba yane ntaite munga kire nandi moche na abale kaniri mwensi ili tukulia Friday no toka kali moche namba yane sondo tobokaro kire gento nkero sawa 07 10 59 51
51 31 ne namba yane ya Sabby Okeng'O ya Sabby Okeng'O by the nangonya soma nare ngigaika Ile soma nare basi kwa igure mwancho batakale chindi ba Queen's Lounge ni gori tukulia Friday akatabinga location igari nsune ka angana enche ya Sumbi Junction ati ya Sumbi Junction amo na Mabo Hospital no ereka tikabirabu na abantu bonse babosongo kerina nyachenge nyakwe mosocho bonsi pito teremuke uko tukure toigore tande to moko Sabby Okeng'O erinde to moimokeligo to moro kinga maene ntomwanchete wetrasi namba cha 0724974122 na pamoja na kwa waikira wakora booking ngose 0710595131 ya Sabby ne ya undika suguna na 0724974122 oyo mukabande so tabatari please kaino mwati ko babo ya na babwa kamukabande ko tali kwake ruzi na keresi migocha bagwakira na maskani ono ya tiawaga ara tenga ngaki matoge baitu tongitaya seino matoge baitu tongitaya seino ababasi tongitaya ababasi KISII FM enka yomusi niwete nsibe Siba mate Macho boronge olebyo minto togenda tusibe Aralia tusiba mate Macho kiaya beke koki Koki yoka icho lyetuta Echuba boronge beka mbwate Irenga isiba sambwate Irenga gusi n'olyokole Yotingo koe n'olyokole Irenga chikalechi monto minto Onda anti bisinini Ikaigo ngaketachi Etachi pi ndusia roki Eroki obwate mbwate emisi Emisi yoka sibi bikaigo Timbwati gaki ndusia emisi Rusia soko rusi gakimente Timbwati Timbwati koigwa tise bisinini Mainko rusia batebye siri Siri kieye batebye siri Tabi haya omuntu minto seno omuntu mbwata tibesa bune serikali ya Buganda mkiura ntebye ebona waita leta vile tulivyo kwani iko nini tibesa nitokorosia tageta abantu bonse bali mabanywa mate mpaka babote tingwakana mwamye mesa bana mwamye mesa barabwa ngwanye maruta yo togende kirabwe kingao abengi marwa enyongo yekekere nyongo enyongo yekekere nyongo merwanda enyongo oboyo wemegondo enyongo masaro yetinyambu abekire enyongo tomato sosi tibekire enyongo no kondanywe nali apimire yetingire kama igoro yetingire kama rali yetingire kama igoro yetingire kama rali emerondo igore eka igoro togendensi unamara bae otomintu kwatindire yetingire kama igoro yetingire kama igoro yetingire kama rali emerondo igoro
kenyanyuma munabaro noturakwele motu tuasirire togenda limo kenyanyuma munabaro noturakwele nabona bataingango tindole watindire aya namaragero namayoro obonsonge tuatindire tigeriogi kobwatitole tigeriogi somete kuri Sabby Okeng'O tuhayanirega twatuma tumirega twairire merondo igoro meka igoro. Okay, Sabby Okeng'O ngukuganiria maya sana ndemo sana singencho yogocha Thank you so much for coming. God bless you. Siku Friday tutakuwa pale. Mimi nitakuja saa 1:30 pale nitakuwa nimemaliza kipindi. Yes, bono chinga kibine chiga chabona iga abana buga ochirega gatoretera mangana maya asenchera yobwene lakini tigara tumatuma kae. Merondo igole eka igoro. Getingire kama igoro. Getingire kama